Үтүө киэһэнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Эһигини барыгытын үүммүт саҥа сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги Хара нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ сахабыт сиэрин-туомун, үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьан кэнчээри ыччаппытыгар тиэрдэбит. Тохсунньу Таҥхайа. 11-ис дьыала кэнниттэн Таҥха күннэрэ саҕаланаллар. Бүгүн биһиги эһиэхэ кистэлэҥ эйгэни сэгэтэн, таайтарыылаах Таҥха билгэлэрин көрдөрүөхпүт. Хас биирдии киһи туох эрэ дьайыыны оҥороору гыннаҕына, ол эйгэтигэр, ис эйгэтигэр өйдүүн, санаалыын, эттиин, сиинниин бука барытыгар саас-сааһынан сааһыланан биир ситимҥэ киирэн болҕомтоҕо киириэхтээх. Ону билигин эһиэхэ оҥорон көрдөрүөхпүт. Ол курдук бука бары уоскуйуоххайыҥ, налыйыаххайыҥ, испитигэр ыраас сылаас салгынна иҕэрийиэххэйиҥ, харахпытын симтибит, турукка киирэбит, ис эйгэҕитин сааһыланын, билигин тугу оҥоруохтааххытын искитигэр бука бары оҥорон көрүн, үчүгэй эйгэни саас-сааһынан сааһылаан хааһахтан хостуур курдук биир-биир ыҥыран ылар курдуккуна ону толкуйдаан сааһыланын, үчүгэйи санаан, мантан антах биһиги олохпут-дьаһахпыт бука барыта арыллан-аһыллан истин, аартыктарбыт бука барыта арчыланан, алҕанан истиннэр. Бука бары миэстэбитигэр барабыт. Барыгытыгар үтүө буолуохтун, күндү күөх экраны көрөр күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр. Бүгүн биһи эһиэхэ Валентина Ивановна Бочонина кинигэтигэр олоҕуран таайтарыылаах таҥха кистэлэҥнэрин арыйарбытын көҥүллээҥ. Мин бүгүн эһиэхэ кэпсиэм этэ Түөрэх быраҕыы диэн сэрэбиэйи. Бу сэрэбиэй биһиэхэ былыр-былыргаттан кэлбит. Бу маны күннээҕи олоххо эмиэ сэрэбиэйдэниэххэ сөп. Үтүлүкпүт умса түстэҕинэ былаҕый, былаҕай, былаҕай диэн этэбит уонна санаабытын түһэрбэккэ иккистээн санаабытын этэбит. Онтон үтүлүкпүт маннык тиэрэ түстэҕинэ, биһиги туску, туску, туску диэн үөрэбит, манньыйабыт. Ол аата биһиги баҕа санаабыт туоларыгар. Мин бүгүн эһиэхэ көрдөрүөм. Уҥа илиибитин сүүспүтүгэр тутабыт, баҕа санаабытын этэбит уонна төбөбүт оройунан үөһээ диэки быраҕабыт. Умса түстэ. Былаҕай, былаҕай, былаҕай диэн ылабыт. Онтон өссө биирдэ быраҕабыт. Бу баҕа санаабытын өссө төгүл этэбит. Үтүлүкпүт тиэрэ түстэ, туску, туску, туску диэн ис санаабытыттан үөрэбит, манньыйабыт, биһиги баҕа санаабыт туолар буолла. Үммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, мин эһиэхэ бэт кылгастык күлүк көрүү ньыматын кэпсиэм. Хаһыаты ылабыт. Хаһыат эрэ буолбакка, илиис, тэтэрээт илииһэ, эбэтэр маҕаһыыҥҥа бородууктаны суулуур кумааҕы буолуон сөп. Кумааҕыбытын ылабыт, бу курдук бүк-бак тутаммыт, төгүрүктүү быһыылаан, туох баар баҕа санаабытын барытын этэн тураммыт, инникибин эт дии-диибит, бүк-бак тутабыт уонна тутан бараммыт бүлүүһэбит үрдүтүгэр ууран уматабыт. Былыр өбүгэлэрбит күлүк көрөөһүнүн хобу курдук уматаннар көрөллөр эбитэ үһү. Дьэ, кумаахыбыт умайан бүттэ уонна күл мөчөкөтүн ойоҕоһугар чүмэчибитин ылан ууран, аргыый наллаан сэрэнэн-сэрбэнэн бүлүүһэбитин эргитэн күлүкпүтүн ойуулаан көрөбүт. Бу курдук аргыый аҕайытык көрөбүт. Ок-сии. Дьөрө бу Миэхэ дьиэ көстөргө дылы. Тыый. Быһылга дьиэлэнээри гыммыт буоллаҕым дуо? Ити курдук күлүк көрөөһүнүн ньыматын мин эһиэхэ кылгастык кэпсээтим. Күндү көрөөччүлэрбит тускутугар туһанын. Бука барыгытыгар үтүө буоллун. Үтүө. Биһиги бу киэһэ эһиэхэ анааммыт Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй суруйан хаалларбыт үлэтиттэн ыламмыт бу бүргэс сүүрдүүтүн саас-сааһынан сааһылааммыт арыйыахпыт, кэпсиэхпит. Ол курдук бу манна биһиэхэ араас илииспитигэр ии маннык оҥоһуллар. Көрүҥ бу, ии баар. Уонна бу маны маннык араараллар. Ол курдук илиҥ, арҕаа, хоту, соҕуруу диэн. Уонна манна бу рөргүт курдук аартыктардаах. Ол курдук ча бастаан мантан барыаххайыҥ да күн эргииринэн. Ол курдук бу абааһы суола диэн. Бу манныттан алыс бу курдук ылыммаккабыт бу биһиги арый даҕаны сым хатаммыт холобур түһүү-тахсыы диэн ылыныахха сөп. Ыарыы төрдө өйдөнөр диэ. Үһүс суол от-мас суола диэн. Ол эбэтэр бу сылга эйиигин күүтэр элбэх кэлии-барыы, үлэ, хамнас, сүүрүү уонна көтүү диэн. Аны дьэ бу илин халлааҥҥа Айыыһыт суола диэн. Ол эбэтэр холобур бу сылга эһиги ыалга ол эбэтэр эһиги аймахха эбиллии кэлэр диэн. Ол эбэтэр саҥа киһи кэлээһинин төрдө диэн. Саҥа киһи кэлэр диэн. Онтон бу Дьөһөгөй суола диэн. Бу суолбут дьэ бу сылга баай, дуол, уйгу, быйаҥ бука барыта бу суолу кытта ыкса хитимнээх буолар. Аны дьэ маны маннык гыналлар. Бу бүргэс ылаллар. Уонна бу бүргэскэ бу манан иннэ, иннэ баар, саптаах. Бу маны дьэ туох баар бары үтүөнү, сырдыгы Испитигэр саныыбыт, истиҥ иитэбит. Дьэ уонна бу бүргэспитин иибит хабыллар хаба ортотугар, киинигэр туруорабыт. Сабыттан бу туттубут көрүҥ эрэ. Уонна маннык үстэ эргитэбит сөп. Уонна таҥха-таҥхалаа, билгэ-билгэлээ диибит. Таҥха-таҥхалаа, билгэ-билгэлээ уонна өрө көтөҕөбүт. Көрүҥ эрэ. Дьэ чоҕуна бу кини дьэ хамсыахтаах маннык. Ханна ыйарый? Көрүҥ эрэ. Айыыһыт суолугар ыйар. Эбиллии кэлээри гыммыт. Туско! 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 Бу курдук хас биирдии ыал эйгэтэ бэйэтин дьиэтин иһигэр бу курдук оҥостон бэйэтин билгэлэниэн сөп. Чөл буолун, доруобуй буолун. Үтүө күнүнэн киэх экранын көрөр күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн эһиэхэ таайтарыылаах таҥха киэһэтигэр биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргыттан инчэ кэлбит таҥха ньымаларын көрдөрөбүт. Аныгы кэмҥэ олоҕуран таҥха билгэлэрэ эмиэ олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсан иһэллэр. Биһиэхэ бүгүн таҥханы кумааҕынан таайыы ньыматын көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ ол курдук наада ыраас лиис, кыптый, ручка суруйар каналлаах уонна иһит. Кумааҕыбытын ылабыт уонна кыра лоскутоктарга кырыйабыт. Ол кэннэ бу бу сэрэбиэйи элбэх буолан сэрэбиэйдэнэр үчүгэй уонна бары хас биирдии киһи маннык кумааҕыны үллэстэммит суруйабыт. Ол суруйаргытыгар эһиги суруйуохтааххыт истиҥ бэйэҕитигэр сүрэххитигэр илдьэ сылдьар доҕотторгутун биир илиискэ хайаан даҕаны уонна кыыл-сүөл атын ааттары эмиэ суруйуоххутун сөп. Тэрэ суруйабыт бары уонна кумааҕыбытын түөт гына маннык бүк тутабыт. Кумааҕыбытын бүк тутан баран маннык буосканан илитэн бараммыт иһит түгэҕэр бу маннык сыһыаран кээһэбит. Буоскаҕа илитэбит уонна барытын ыламмыт сыһыаран кээһэбит. Кумааҕыбыт барыта тэҥ буолуохтаах. Муннуктарыттан кыбыта-кыбытабыт сыһыартаатыбыт уонна дьэ бары тиэр хайыһабыт. Бары ис дууһабытыттан доҕорбутун суруйдубут. Дьэ уонна эһиги эргийиэхтээххит олорор дьоннор. Эргийбиттэрин кэннэ көрбөт бириэмэлэригэр ыытааччы киһи иһити эргитэр. Дьон эргитэн бүтэн баран доҕотторун ыҥыртыыр. Чэ бары бу диэки көрүөххэйин. Дьэ уонна баҕа санаабытын ис дууһабыттан этэн тураммыт, биирдии лииһи ылабыт. Сыра ылабыт. Ылан бараммыт арыйабыт. Арыйбыккытын кэннэ бу манна эһиги ис дууһаҕытыгар илдьэ сылдьар доҕоргут аата бэйэҕит буочаргытынан түбэспит буоллаҕына, ол баҕа санааҕыт барыта туолар. Бу санаабыт санааҕыт. Онтон кыыл-сүөл эбэтэр атын киһи суруйбут аата түбэспит буолла. Бу билгэ эһиэхэ туолбат диэн түстэнэр. Маннык ньыманан бэйэҕитин инникигитин билгэлэниэххитин сөп, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Мин билигин эһиэхэ кинигэнэн туһанан хайдах сэрэбиэйдиири кэпсиэҕим. Биһиэхэ наада икки чүмэчи уонна бу саха суруйааччыларын кинигэлэрэ. Холобура биһиэхэ бу баар Амма Аччыгыйа сааскы кэмпи кинигэтэ. Далан Дьылҕам миэнэ уонна өссө туһаныахха сөп Николай Якутскай Төлкө диэн кинигэтин. Бастаан кинигэбитин ыламмыт чүмэчи уотугар икки өттүн эргитэ сылдьан сылытабыт. Онтон ыламмыт илиибит сылааһыгар угуттаан ыламмыт эмиэ тутабыт, сүрэхпитигэр тутабыт уонна кинигэбитин харахпытын быһа симэн бараммыт арыйаммыт түбэһиэх сирэйгэ тутабыт. Онно туппуппут биһиэхэ холобура миэхэ бу ыраас, чаҕылхай, сырдык күн диэн түбэспит. Ол аата бу миэхэ бу сылга барыта ыраас, кэрэ, сырдык күүтэр. Ол курдук, эһиги бу кинигэнэн сэрэбиэйи оҥоруоххутун, туһаныаххытын сөп. Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр! Мин эһиэхэ билигин билиһиннэрэбин, буосканан сэрэбиэйи көрдөрөрбүн көҥүллээн. Биһиэхэ наада ыстакааҥҥа ыраас уу, остолобуой ньуоска уонна чүмэчи. Эрдэттэн чүмэчибитин бытарытабыт уонна лоскуй ыламмыт луоскабытыгар кутабыт. Уонна ыламмыт чүмэчигэ уулларарбыт. Ууллубут чүмэчибитин ыраас ыстакааннаах уубутугар кутабыт. Билигин буоскабыт тоҥорун кэтэһэбит. Дьэ буоскабыт тоҥмутун кэннэ ылан көрөбүт. Буоскабыт сөмүлүөт курдук буоллаҕына сэрэбиэйдээччини ыраах айан күүтэр, кыыл-сүөл көстөр буоллаҕына саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Буоскабыт бытархайдык тоҥноҕуна харчыга диэн сэрэбиэйдэнэр. Мин көрдөрбүт буосканан сэрэбиэйбин дьиэҕитигэр боруобаланан көрөргүтүгэр ыҥырабын. Аан дойдум иччитэ, аан алахчын ийэ хотунум, сирим дойдум, отум маһым иччилэрэ, сир түннүктэрэ ытык кырдьаҕастар, көмүскэ санаалаах хотун эдьиийдэри, Бүгүҥҥү өрүлэ бүтэй маҥан күҥҥэ уруйдаан айхаллаан аал уоппутугар айах тутаммыт, сахалыы сыт таһааран эрдэхпит буоллун. Бука барыта эриэ-дэхси буоллун, иннибит инчэйэ буолбатын, кэннибит кэнчиэ буолбатын, ойоҕосторбут ончуо буолбатыннар. Өндүл маҥан халлаантан үөһээҥҥи урдук айыыларбыт, санныбытыттан тайана сылдьаннар арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар, сиик тыыннаах симэлийбэтин, симэһин хааннаах бу орто дойдуга бокуйан сүтэн хаалбатын, сирдээҕи үтүөччүлэрбит илиибититтэн сиэтэ сылдьаннар, аартыктарбытын, ыллыктарбытын, бука барытын итиинэн илгийэннэр арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар. Сылаас ардаҕынан ибиирэннэр үөһээҥҥи үрдүк айыыларбыт, бука бары сахам дьонун, эдэр кэнчээри ыччаттарбытын уйгулаатыннар, быйаҥнаатыннар. Уруй Айхал! Уруй Айхал! Айхал Мичел! Айхал Мичел! Үүммүт үтүө сылга ыллыктарбыт аартыктарбыт арыллан, аһыллан истиннэр! Арыллан, аһыллан истиннэр! Өндөл маҥан халлаантан үөһээҥҥи үрдүк айыыларбыт үчүгэйдик көрөннөр, өҥ быйаҥ эргийдин үөрбүт.